ua li koj xwb ntag. Zoo siab hlo ntag. Lub pias no ces peb tau ces ho kiag ib pom li. Ces ua li no yom, yog li no ces chim no, ces ua li no na, lub sij hawm no kuv yuav tso rau nej cov tub, cov ntxhais, cov vauv, es nej muaj dab tsi los nej los tham, ho nej tsis muaj dab tsi ces peb pib mus li lawm xwb os. Tso rau nej cov phauj thiab cov yawg laus thiab cov tub cov nyab. Nyob teb chaws Nplog, dab laug tuaj nrog yus, yeej ua ib kawg kab xib los pog kom teb. Dab laug lub taub hau, tsis cov kab xib, dab laug lub taub hau, dab laug quab, yeej coob li, lub ntxa ua quab mus li no, nej faj faj li cas hnub no yus Ok. Cia ho tus tub tham. Kuv yog kuv tus tub thib ob na, kuv tham ib nej ib txhia. Yog txawm hais tias kuv txiv uas tu tu siab thiab quaj quaj li no ntag los nej nrab nej av phais thiab. Kuv ntseeg hais tias ua neej los laus li kuv txiv thiab kuv niam lawv no lawm, yog thaum tau quaj tuaj lawm, nyaj yuav tsis yog nws ib leeg cov kua muag, ntshe yog peb sawv daws tej kua muag nyob hauv thiab. Muab xam xis ntawd na, nej av phais thiab. Es ua tsaug rau tais kwv yawm txiv neb thiab ua tsaug rau tag nrho cov dab laug txhua leej txhua tus uas tuaj no thiab tsis tuaj tib si dab laug na, ua tsaug sawv daws. Cia li nej tseem muab nyiaj muab txiaj muab lub sij hawm muab dag muab zog muab txoj kev hlub tuaj rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiab tus txiaj tus ntsim, peb cov tub nyab thiab cov ntxhais vauv no peb yuav nco ntsoov nej yawm txiv na. Ua tsaug rau nej ob tug laus, kuv yuav hais kom kuv lub me ntsis. Ces qhov no ces kuv hais muab tso rau uas kuv yawm yij thiab kuv tus niam ntxawm nkawd los hais me ntsis thiab. Peb los rau ob tug laus thiab. Ua tsaug, ua tsaug rau sawv daws. Tej thaj mas yog tsuas yog kuv tus niam thiab tus tuaj hais tab sis mas tej zaum nej ib txhia kuj paub kuv, ib txhia kuj tsis paub kuv yog nkawd tus nyab xwb. Lub npe hluas no ces hu ua Yeeb no tab sis mas lub npe laus no ces hu ua Yeeb no, ces kuv yog nyab Yeeb. Yog no yawm txiv nej tsis cia li ua tsaug tais thiab cov dab laug thiab cov txiv ntxawm thiab cov txiv hlob. Nej ho sawv daws tseem ho muab cov lub npe peb niam plig rau hnub no peb cov ua tub nyab, peb nco ntsoov tseem yog lawv tsis tuaj no, kuv nco ntsoov tej lub txiaj lub ntsim no rau ntawm cov kwv tij huv tib si thiab hlob mus rau cov txiv ntxawm, mus rau cov tub cov nyab, cov kwv cov nkauj cov muam huv tib si, yog tsis muaj nej sawv daws ces hnub no peb tsis muaj. Ces no lub hmo no rau peb niam ua tsaug qhov nej sawv daws tuaj no txhawb koob txhawb hmoov thiab ho tuaj txhawb lub neej lub zog rau peb niam kom peb niam ho muaj kev kaj siab lub siab nrog peb nyob thiab. Nej sawv daws tsaug tsis muaj dab tsi nej, kuv hais ib lo lus qhuab nej sawv daws tsaug xwb los nej Ua li no yom, nej, kuv ob tug yawg laus, ob tug nkawd koj thiab peb tug, nej yog lub caij tham, cov tub mas nws muaj nws tas haj tab sis thaum Peb tuaj hauv no es kuv tuaj hauv no mas kuv hnov kuv yawg ntawd tham txog nej cov vauv thiab xwb. Tsis kawg, tsis kawg, qhov niam ntau, nej cov no mas nws muaj nws feem cua tab sis mas cov hlub mas yeej tej ntxhais tej vauv yeej hlub, yeej qhov no mas kuv tsis dag thiab, tej ntxhais tej vauv yeej hlub los thiab. Muaj dab tsi tham tau los ne. Ua ntawd no, yog li ntawd no ces uas kuv yog tus vauv uas tiag tiag, tus vauv thib ob. Tag nrho peb uas cov vauv ces muaj ob peb leeg tab sis peb tuaj peb leeg qhov no ces uas kuv tham ib lo rau sawv daws los nej txhob xav li cas na mog. Hais no rau nej cov dab laug thiab, yeej yog peb ua neej nyob muaj niam muaj txiv, tam sim no muaj niam muaj txiv, peb muaj niam muaj txiv ntawd peb peb na mog. Tsis tshaj tsis tas li ntawd, peb tseem muaj hmoo tshaj plaws. Niam thiab txiv nkawd haj tseem muaj niam muaj txiv thiab, niam thiab txiv, niam thiab txiv haj tseem tuaj qhov no, haj tseem yog hais tias tuaj mus ua ib qho plig rau peb niam peb txiv. Qhov no yog peb yog cov tub xeeb ntxwv ntxhais vauv xeeb ntxwv peb zoo siab tshaj plaws muaj niam muaj txiv. Tsis tas li ntawd muaj cov dab laug tag nrho nej thiab. Yog tsis muaj nej cov dab laug, tsis muaj nej ua niam ua txiv tuaj mus tshawb dag zog rau peb niam peb txiv, hnub no niam hais tias nws kuj tsis nyob tham pem luag ntxhias luag ntxhias li no, yog li no peb tag nrho cov tub cov nyab cov ntxhais cov vauv peb sawv daws ua tsaug rau nej yog niam tais yawm txiv, nej cov dab laug laus tag nrho rau txhua leej txhua tus na mog. Yeej vim yog muaj nej, nej thiaj li tuaj npaj tau ib qho plig no rau peb niam peb txiv. Peb zoo siab kawg nkaus, peb tsuas yog tias saib peb niam peb txiv tham lub ntuj, peb niam peb txiv los tseem muaj nej, nej tseem yog ua lub ntuj roos tag nrho rau peb niam peb txiv, roos rau peb cov tub cov nyab cov ntxhais cov vauv thiab. Qhov no ua tsaug rau nej tag nrho na, nej cov dab laug laus los mus rau nej ua niam tais yawm txiv tib si. Tsis tas li ntawd los mus rau nej cov niam hlob txiv ntxawm, los mus rau cov dab laug cov tub, los mus rau nej sawv daws. Hnub no muaj nej txhua leej txhua tus sawv daws tuaj thiaj li tuaj koom tes li no ua qhov plig no txhawb rau peb niam peb txiv. Qhov no peb sawv daws yuav nco nej tus txiaj tus ntsig, nej sawv daws tsaug na mog. Qhov no ces yog tias nej tuaj txhawb ua rau kev zoo siab rau peb niam peb txiv los yeej yog hais tias nej txhawb rau peb txoj kev zoo siab los mus txhawb rau nej ib tug uas yog hais tias yog niam yog txiv rau peb los yog ib tug niam hlob txiv ntxawm rau nej los mus rau nej tej ntxhais tug vauv. Qhov no peb ua tsaug na. Kuv muaj kev kuv tsuas tham li no sawv daws rau peb xwb, tas li ntawd ua tsaug tag nrho rau peb txhua leej txhua tus tuaj hauv no, cov tub cov nyab cov ntxhais cov vauv los mus rau peb cov yawm yij niam dab peb txhua leej txhua tus sib koom siab li no los ua tsaug tag nrho rau nej tus dab laug thiab. Qhov no yog txoj kev tsis muaj nej ob tug dab laug los peb yuav txoj kev uas qhov no txhawb rau niam thiab txiv no tsis muaj na, ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus. Kuv cov phauj ne, kuv muaj dab tsi tham, kuv cov phauj, nej yog cov uas hlub kuv yog tshaj. Nej yog ib co tseem ceeb. Ua tsaug rau yawm txiv Tsis Lauj thiab peb tus dab laug thiab yawm txiv, yog qab nws lub npe yom, ces cov no ob tug no, peb tug no yog dab laug tas los. Ua tsaug rau nej na. Kuv kuj zoo siab tias hnov niam ib qho nyiaj tuaj yuav ib tug nyuj los kuj zoo lawm, kuv kuj ho zoo siab thiab kuv niam sawv tau nyob li no ces kuv kuj zoo siab thiab ua tsaug rau nej cov dab laug laus thiab cov yawm txiv thiab. Peb yuav tso rau nej tus txiaj txiaj ntsha thiab ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus thiab txawm cov niam tais tsis loj tsis tuaj los ua tsaug rau niam tais thiab, cov niam tais los txawm tsis tuaj los ua tsaug rau cov dab laug lawm tib si. Ua tsaug rau cov kwv tij neej tsa nyob hauv no tib si, zoo siab ua tsaug nej sawv daws tuaj koom qhov kev txhawb siab rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hnub no thiab. Ua tsaug rau cov txiv hlob txiv ntxawm thiab cov dab laug thiab cov tub tib si, ua tsaug nej txhua leej txhua tus na. Li ntawd xwb. Ok, tau li cas? Pog thiab tab sis koj puas tham? Tham ces lub sij hawm tham na, tham peb los los tsis tham no ces kuv koj puas tham tsi? Kuv yawg ntsuab cov kwv thiab cov tij na, nej puas tham dab tsi os? Kuv hais li no. Tej zaum koj twb tham txog, yog koj tham tsis txog, tab sis kuv xav, xav ib yam kuv xav, kuv hais tsis koj ua, kev uas peb yuav ua tsaug rau nab laug lawv tias nej ua txhua tsav txhua yam, nej nyob kuv lub siab lawm kuv yeej nco ntsoov tias kuv tiaj ntsa tiaj ntsig kuv yog kuv tij laug, kuv yeej yuav khaws cia kev sib hlub ces hais ntau hais tsawg los cov neej cov tsav yeej paub hais tias tus txhua kuv ua tij nyaj kuv tseem yuav yog tus los khaws tej tiaj niam ntawd. Ces kuv hais no, kuv hais no rau neb, kuv hais no kuv hais kom Ntxawm Ntsuab zoo siab rau rooj mov xwb, kuv tsis hais rau qhov Ntxawm Ntsuab. Kuv hais no koj, Ntsuab mas nws muaj ntsis tau txawv ces tej zaum nws hnov tau, ho koj mas koj tsis tau txawv, koj hnov rau neeg. Ces kuv hais kiag lub ntsiab rau neb os. Neb no mas peb yeej yog ob kwv tij xwb tiag, tab sis mas neb mas tsa cuab tsa yim hauv kuv tsev, kuv yog tus tsa cuab tsa yim, mas kuv niam yeej cog lus rau kuv hais tias kuv niam cov kwv mas tsis pub ib tug mus qiv nyiaj txais nyiaj, tsis pub leej twg ua ntsuav, kom kuv tsa cuab tsa yim tag nrho. Kuv no tsa cuab tsa yim tag nrho kuv niam cov me nyuam ntsuav no, kuv niam thiaj ua lub kua txoos kuv. Yog kuv tsis ua li ces kuv niam lauj koj tau lawm. Kuv niam yog hais lo lus no rau kuv, kuv lo lus no mas yeej tsis poob kuv lub siab. Ces nej tsawg tus los kuv tsa yim tag nrho, kuv yeej tsis hais ib qho dab tsi li. Ces neb mas kuv tsa yim hauv kuv tsev os, ces koj mas muaj mob tshaj cov. Tab sis mas kom koj nco ntsoov zoo siab, thaum twg koj pw hoo ces kuv lub siab mas mob cuag khawj xwb. Ces kuv yuav tsum nrhiav tswv yim ua hais tias koj tus mob zoo los xwb. Tsis nuav tsis hais los kuv yeej ua kuv. Peb ua koj teb li koj peb zog ntawm kuv lub tswv yim los ne ces kuv yeej hlub koj npaum li cas koj yeej paub lawm, kuv hlub koj npaum li koj yeej paub. Ces tam sim no mas neb txiv tub ua tub ua txiv, kuv xav kom koj zoo siab ib qho ntxiv thiab koj tus mob zoo thiab. Tsuav kuv ua kwv kuv yeej tuav rawv neb thiab kuv yeej tsis tso neb plam. Ces kuv tseem nyob ces kuv yeej ua lub kua txoos, txawm muaj mob di hau los kuv yeej hais tias kuv yuav nrhiav txoj kev pab koj kom koj zoo thiab. Kuv tsuas hais no rau koj, kuv tsis hais rau lwm qhov. Kom koj zoo siab na, zoo siab loj ntawd, zoo siab nrhav pob pwb kom tsaug zog. Ces kuv yeej kuv los nce zoo siab los ib tsi koj tes tas no ces cov dab laug cov neej cov tsa cov laus tuaj txuam thiab ces koj kaj siab lug tsis txhob mus xav ib yam. Tej me tub nyuam mas koj yeej hais rau kuv hais tias koj nco ntsoov lawv koj tus tus thiab kuv ua mas kuv yeej thov thov cuaj lwm hais tias kom tej me nyuam hlub koj los ua li los kev noj kev haus ces lawv mus raws noj raws haus lawm ces koj yeej tsis muaj ib tug tub tus nyab nyob ua tsev tiag, koj yeej tu siab kawg. Tab sis mas kuv hais koj, kuv tseem tuav rawv koj zoo siab hlo na, zoo los zoo siab hlo rooj mov no tas, koj zoo siab hlo luag ntxhi hais tias koj dab laug tsis tuaj ua rau koj, peb tsis tuaj teb, kuv tuav rawv koj. Peb tau mus ces ua li no na, rooj mov no yog xaus lus no ces kuv cia Koob los tham qhov xaus lus. Es peb muaj dab tsi los peb cia Koob koj xaus lus peb teb lawm lauj. Ces ua no yog cov kwv tij thiab uas lawv twb tham tham lawm ces sawv daws kuv twb yuav kuv tham ob peb lo lus xwb tso peb yuav los xaus lus ces muaj dab tsi peb yuav los khi tes na. Ces ua no Yij Tswv thiab tag nrho nej cov ua tij los cov tub tag nrho nej sawv daws, kev ua tsaug ces twb ua tsaug li kuv txiv ntxawm Chaw Hwj hais lawm, tiam sis sawv cev ntawm tsev neeg, kuv yog Ntxawm Ntsuab thiab txiv Ntsuab nkawd ib tug tub, tiam sis kuv ho yog tus coj hauv tsev neeg thiab nrog rau kuv tus kwv Tshuas Riam, wb yog ob tug coj nyob rau hauv peb tsev neeg. Es kuv los hais ob peb lo lus sawv cev hauv peb tsev kwv tij lossis kuv yog ib tug tub ntawm kuv tus niam ntxawm thiab txiv ntxawm uas yog nej tus ntxhais tus vauv, yog nej tus muam tus yawm yij. Es hnub no nej tej laus ib txwm piv txoj lus hais tias noj nceb yuav taug cav, yuav poj yuav sev yuav tau xaiv neej xaiv tsav, qhov no yeej tseeb tiag. Yog hais tias kuv txiv Ntsuab tsis xaiv neej xaiv tsav, yuav tau ib caj ces neej tsa tsis zoo ces peb twb tsis pom tej qho zoo li no na. Vim nej thiab peb yeej yog ib txhiv neej ib txhiv tsav, nej tsev Hmoob Vaj yog ib ces neej tsa zoo zoo. Es hnub no tau kuv tus niam ntxawm, yog nej tus nkauj tus muam tus ntxhais los ua neej rau hauv peb tsev lawm. Tiag tiag muaj mob plab riam haus, muaj li cas los tsim nyog peb cov ua kwv ua tij, cov me tub me nyuam, peb txob txhawj xwb, tiam sis nej yog ib co neeg tsa zoo zoo, nej tseem nrog peb txob txhawj, tseem nrog peb hlub, tseem tuaj pab peb, tseem cev tes tuaj pab thiab. Qhov no ua nej cov ua neej ua tsav tsaug tsis tag tsis kawg. Es sawv cev hauv peb tsev neeg, kuv txais nej tus tsiaj, kuv txais nej rooj mov na cov neej cov tsav. Peb yuav nco ntsoov nej tus txiaj ntsha txiaj ntsig, kuv yog nkawd tus tub, yog tus sawv cev hauv tsev neeg. Es kuv zoo siab hlo txais nej tsev, nej tus nyuj, nej tus tsiaj, txais nej rooj mov rau kuv tus niam ntxawm thiab tus txiv ntxawm. Es nej txawm npaj ib tug tsiaj tuaj lawm los kom nej tsev Hmoob Vaj nej khwv tau txhiab txhiab pua pua tus coj los mus rau nej na, kom nej tau siv los mus kom nej tsev Hmoob Vaj kom nej ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, kev txiab xeeb txiab lam tsis muaj. Nej ua ib pluag tuaj li no lawm los kom haj yam txuas peb txoj kev neej kev tsav kom zoo tshaj qhov qub na, kom peb ob tsev neeg no sib hlub tshaj qhov qub, tej kev plaub kev ntug tsis pub muaj, kom kev nyuaj siab ntxhov plawv hauv peb ob tsev neeg tsis pub muaj, kom peb txoj kev sib hlub, txoj kev huaj vaj, txoj kev muaj noj muaj haus hauv peb ob tsev neeg kom ruaj tshaj qhov qub, zoo tshaj qhov qub na. Es ua tsaug ntau ntau Yij Tswv thiab tag nrho nej cov dab laug, nej cov tub cov npawg sawv daws. Kuv hais li no rau nej cov ua neej ua tsav xwb, nej tus tsiaj ces peb txais lawm na mog. Nej rooj mov ces peb txais lawm. Qhov no ua ib qho ua rau lub teb lub chaw ntshaw kawg, ua rau lub teb lub chaw xav tau nej ua neej ua tsav kawg. Tej tug ces tim no xav txog tib li li lawm. Yog hais tias paub li thaum yuav tsev Hmoob Vaj no mas tsev wb muaj li no thiab no na. Ces qhov no nej tsev Hmoob Vaj thaum no nej tuaj ua ib qho li no ib tug qauv zoo kawg rau peb sawv daws yuav tau kawm txoj kev ua neej hais tias peb yuav tau hlub nkauj hlub muam, hlub yus tej ntxhais tej vauv, hlub yus tej neej tej tsa. Kuv pom hais tias txiv ntsuab tos mus tsis tau qhov twg, vim nej cov ua neej ua tsav yeej hlub nej tus vauv, hlub nej tus niam yij no kawg siab kawg ntsws li. Peb cov me tub me nyuam ntawm peb niam thiab peb txiv peb yeej ntsia ntsoov nej txoj kev sib hlub. Peb yuav kawm nej tus qauv no qhia rau lub teb lub chaw, qhia rau peb tsev kwv tij hais tias yuav tau ua li nej tsev Hmoob Vaj ua no lub teb lub chaw thiaj ntshaw, lub teb lub chaw thiaj li qhuas, lub teb lub chaw thiaj vam. Txoj kev ua plaub ua ntug, txoj kev ua tsiv ua nyaum, txoj ntawd tsis muaj leej twg ntshaw. Tiam sis zaum no nej ua li no yog ib qho ua rau lub teb lub chaw ntshaw kawg nkaus, peb tsev kwv tij ntshaw kawg nkaus. Peb zoo siab tshaj plaws tias peb tau ib caj ces neej tsa zoo zoo na. Kuv hais li no rau nej, ua nej sawv daws tsaug ntau ntau mog. Nej tus txiaj ntsha txiaj ntsig ces ua li kuv txiv Thaiv Vwj hais uas yawg ua tij ntawm nkawd thiab kuv ho yog me tub me nyuam ntawm nkawd, peb yuav nco ntsoov mus tsis tag tsis kawg na. Es kuv hais li no rau nej, tiam sis mas hais no rau nej os, nej cov kwv, cov niam ntxawm, cov muam, cov yawm yij, twb tham tham lawm tiam sis kom rov qab hais cov lus qub dua na, tiam sis kuv hais rau nej, kom nej nco ntsoov hais tias vim muaj cov pem no thiaj muaj nej na. Yog tsis muaj cov tuaj zaum pawg lug li no, ces yeej tsis muaj nej. Cov uas niam txiv yug rhe nej niam txawm tsis nyob lawm los cov no yog roj yog ntshav. Cov no lwm daim nqaij coj tuaj puab nej niam daim yeej tsis sov, lwm daim coj tuaj puab nej daim yeej tsis sov, yuav tsum yog cov no tuaj puab nej thiaj sov na. Es nco ntsoov hais tias vim muaj nej lub ntuj daim av no, vim muaj nej no nej los cov no los na. Nco ntsoov ib sim neej mas kuv hais rau nej cov kwv thiab cov muam, cov niam ntxawm, cov yawm yij, hais tias tag yus tiam neej mas sim neej no txhob twv ua plaub ua ntug nrog yus cov neej cov tsav tej niam tej txiv na. Ua plaub ua ntug ua xaiv ua lus nrog cov no nws tsis zoo os. Lawv yog yus caj yus ces nco ntsoov hais tias vim muaj cov tuaj zaum pem no thiaj muaj nej os. Vim muaj cov no thiaj muaj yus, yog tsis muaj cov no ces hnub no tsis muaj nej na. Vim nej tsim txiaj yog tsim txiaj qhov twg, tsim txiaj los ntawm cov no los. Nej txoj kev zoo nkauj zoo nraug yog los qhov twg, los ntawm tsev Hmoob Vaj los. Es txhob hais tias kuv txawj kuv ntse xwb, nco ntsoov yus caj ces yog leej twg. Es txawm yus muab tsis tau ib daim dab tsi, muab tsis tau 1 dollar nyiaj cev rau luag, los lo lus xwb muab tau kawg. Lawv tsis ntshaw nyiaj txiag, tsis ntshaw noj ntshaw haus, tiam sis lawv ntshaw lo lus zoo na. Kuv hais no rau nej cov muam, cov yawm yij, cov kwv sawv daws li ntawd, es kom lo lus tseeb tseeb ces kom nco ntsoov hais tias nej txhawv hauv leej twg qab rog los, nej caj ces yog leej twg. nej roj ntsha yog leej twg cov roj ntsha no na. Kuv hais li no rau nej cov uas yog cov kwv ntawm kuv thiab cov niam ntxawm, cov muam thiab kuv cov yawm yij, es kuv hais li no rau nej xwb, ho niam ntxawm thiab txiv Ntsuab, hais rau nej ob tug ua niam ua txiv na, ntxawm Ntsuab na. Hnub no li kuv hais ntawd tsis yog txiv Ntsuab txhawj koj xwb, tsis yog peb cov me tub me nyuam txhawj koj xwb. Koj cov neej cov tsav, koj niam koj txiv lawv tseem txhawj txhawj koj. Cev tes tuaj hlub tseem muab li no tuaj, ib tug tsiaj li no tuaj mus ua koj plig thiab, koj ua niam koj zoo siab hlo. Txais kiag rooj mov no koj txhob muaj mob ntxiv lawm. Xyoo tas los no koj mob mob, kuv tuaj koj hais rau kuv hais tias ntshe koj yuav tsis zoo, kuv khaws koj taub hau tias zoo xwb. Kuv lub loog loog duav koj ua niam, kuv tuaj ua neeb tag ces koj zoo xwb xwb li. Thaum ntej koj xav tias kuv dag thiab os, tiam sis kuv ua neeb tag nrho tau huab kuv muab tsaim cia lawm. Koj zoo siab kuv rov qab tuaj pom koj kuv muaj ib pluag. Txiv Ntsuab hu tuaj rau kuv, txiv Ntsuab tau tsis tau lub kua muag. Es hnub no koj cov neej cov tsav no hlub koj kawg nkaus. Them zoo los ib tug nyuj li no ceeb ceeb laj uas tau koj pom pom hais tias muaj pov tsawg tus niam tais yawm txiv thiab dab laug tuaj ua plig rau ntxhais vauv os. Ib tiam neej no peb tsuas pom ib ob tug xwb na, peb tseem Hmoob Yaj. Tam sim no kiag peb nyuam qhuav pom txiv Ntsuab neb thiaj tau xwb os. Mas kuv hais li no es koj ua niam koj zoo siab hlo nawb mog. Koj zoo siab hlo, txiv Ntsuab thiab, es kuv hais rau koj ua niam thiab txiv Ntsuab koj ua txiv, kom neb ob tug peb ua niam ua ntxhais ua vauv lossis ua muam ua yawm yij ntawm tsev Hmoob Vaj, tiam sis neb ho yog lub ntuj daim av yog peb niam peb txiv. Es kom kuv xav hais rau neb ob tug ua niam ua txiv tias neb zoo siab rau yam neb muaj, zoo siab uas yam neb khwv tau. Txhob tu siab, neb tej me tub me nyuam hlub neb kawg. Nyuam qhuav tau li ib xyoos los ob xyoos dhau los no kuv pom neb cov ntxhais cov vauv, cov tub cov nyab, lawv ua ib rooj mov rau nej loj kawg nkaus, uas tsawg tsawg tus me tub me nyuam thiaj ua tau rau lawv niam lawv txiv xwb. Neb cov me tub me nyuam twb ua tau lawm, kuv xav kom neb khaws qhov no zoo siab. Es neb txhob khaws txoj kev hais tias xav kom me tub me nyuam yuav tsum nrog yus nyob kaj ntug ces nyab ua tshais, tsaus ntuj nyab ua tshais, nqa dej rau yus ntxuav tes ntxuav taw. Qhov no yog lub neej qub qab lawm. Nyob rooj teb no lawv ua li ntawd, lawv tsis tau noj ces tau noj tau qhov twg, lawv yuav mus rau qhov ntawd. Qhov chaw yus nyob lawv khwv tsis tau noj ces lawv yuav mus nyob lub zos lawv khwv tau noj. Neb zoo siab hlo mog, neb ua niam ntxawm txiv ntxawm neb zoo siab hlo, yam neb muaj neb khwv tau, tub neb yug muaj, ntxhais neb yug tau, tub ki neb muab tsa mas thaj tag tau lub neej zoo zoo lawm es neb txoj kev txob txhawj twb tsis muaj lawm na. Es neb yuav los mus nyob ua peb niam peb txiv ua lub kaus roos tag nrho cov neb yug los rau peb cov yog neb me tub me nyuam ntawm peb sawv daws kom lub teb lub chaw saib taus peb hais tias peb muaj niam muaj txiv. Neb yog lub kaus roos peb sawv daws ces cua tuaj sab twg los tsis raug peb, tshav ntuj kub los nws tsis kub raug peb vim neb ua niam ua txiv lawm. Es peb cov me tub me nyuam los peb yuav ua nim no txoj koob txoj hmoov txhawb rau neb ua niam ua txiv kom lub caij lub nyoog tuav theem ntse kom neb txhob txawj laus ua peb niam peb txiv ntev ntev. Es neb ob tug ua niam ua txiv txhob muaj mob muaj nkeeg ntxiv lawm. Es li kuv hais kom neb zoo siab os, zoo siab rau neb cov neej cov tsav txoj kev hlub, zoo siab rau neb cov me tub me nyuam txoj kev hlub neb, zoo siab rau neb tij laug li puag ta neb hlob Nchaiv Hwj hais uas nws hlub neb heev. Peb cov me tub me nyuam los peb hlub neb kawg. Es koj ua niam koj txhob tag txoj kev cia siab. Koj cov me tub me nyuam hlub hlub koj, peb sawv daws los hlub hlub koj, tij yug kwv yug peb sawv daws hlub hlub koj kawg nkaus. Es kuv twb hais rau koj niam tias thaum twg muaj kev nyuaj siab, muaj mob muaj nkeeg qhov twg hu kuv, kuv ua tub, ua ntuj teb tag nplo los kuv yuav tuaj pab koj. Cav cuag Hmoob li Hmoob kuv twb mus na, koj yog kuv niam. Luag tej mas muaj niam muaj txiv os, ces luag tseem tshuav niam tshuav txiv hu, tiam sis kuv twb tsis tshuav leej twg lawm, kuv niam kuv txiv yog nej xwb. Thov kom nej ho txib kuv thiab, thov nej hlub kuv thiab, nej ho cia siab rau kuv thiab. Kuv hais no rau neb ob tug niam ua txiv na, es txiv Ntsuab koj ua txiv los koj zoo siab na mog. Hnub no tsis yog coj tuaj ua rau niam ntxawm xwb, tiam sis cov neej cov tsav ua kiag rau koj yog lawv tus vauv tus yawm yij. Es koj ua txiv kom koj zoo siab hlo nrog niam ntxawm Neb ib leeg los nyob nres ib leeg kom neb txhob txawj laus txiv duab, es koj yog ib leeg txiv zoo zoo rau ntawm peb sawv daws. Tus hlob tus yau peb tos ntsoov koj ntsia ntsoov koj na txiv duab na. Kuv hais lus li no rau neb ob tug ua niam ua txiv xwb, es rooj mov no ces yog neb rooj es neb txais na, es neb me ntsuj duab ntsuj plig los zov vaj zov tsev, yuav los ncoos txaj ncoos chaw, yuav los nyob ncej cub ncoos ncej taw, txhob muaj mob muaj nkeeg ntxiv lawm. Kuv yog neb ib tug tub, kuv yog tus coj, kuv yog lub ntuj tso coj los cawm neeg, kuv yog txiv neeb txiv yaig. Kuv hais lo lus no rau neb ob tug ua niam ua txiv, tau huab muab tshem mus, kab muab kev nkeeg muab tshem mus, kom neb zoo li hnub no. Neb cov neej tsa yog lub xeem loj loj, yog vaj tsab xeem Lis, muaj mob muaj nkeeg ces peb tseem fiv cov xeem li no, fiv xeem Hmoob Vaj li no coj los pov puag. Hnub no Hmoob Vaj tuaj ua lawm, lub xeem loj tshaj plaws tuaj ua lawm. Kom neb zoo na, txiv Ntsuab thiab ntxawm Ntsuab mog. Es kuv ua tub kuv hais lus li no rau neb xwb os na. Yog ib tug neeg tseem ceeb nyas paub siab paub kev tej pe os. Tshuav dab tsi los hais mas. Nej lub xeem yog lub xeem loj loj, hnub no nej tuaj pab lawm ces zoo. Ok, ces ua li no na, sim no ciaj kuv zeeg lawm nej ho ntsia thiab. Ok. Yog los, zoo siab na, ho lub cawv no kuv ces rau koj mas nej tas kuv twb tau foom ntev rau nej lawm. Tab sis yog laus ho yog los hais tias hnub no nej cov dab laug los puas nej cov niam cov txiv nej tuaj muaj txiag muaj zig tag nrho. Nej yeej coj lub yeej koob yeej huam tuaj ua neej yog nej tag nrho tab sis hnub no nej tuaj ces nej ho hais tias tsis kom peb hu plig, nej yog cov neej cov tsav tuaj hu plig tib si. Ces koj yog niam yog txiv los ntawm kuv pog thiab kuv yawg nkawd los hais tias hnub no thiaj li tsis muaj dab tsi. Puag ta mas kuv hlob Ntsuab Lwm thiab kuv txiv thiab lawv twb tham tiag tiag tas lawm ces kuv cia li ua mus lawm xwb os. Twb nrog koj tham tiag tiag lawm na. Nrog nej tham tiag tiag lawm ces ua li no na. Yog los hnub no nej twb coj tsiaj coj txhuv tuaj, nej tsis cia li, thiaj li vam koj ua niam ua txiv ua pom phauj yawg laus luag hais tias tuaj mus qee ntsuj qee hlauv los hais tias qee pog thiab yawg nkawd mus ntsuj duab ntsuj hlauv los mus puab duab nqi ntsuj los mus puab hlauv los mus puab rau peb cov me tub me nyuam los mus puab rau tej plaub rau tej ntxhais tej vauv lawm mog. Cuag li peb tsis muaj dab tsi, tiag tiag mas peb yuav muab kab phaj raws zoo txuag pib dej pas zoo cawv los mus hais koj ib los thiaj li tsim nyog. Tab sis peb kuj yog me tub me nyuam lub siab xav tau ua tsis tau, los tsuas yog hais tias pib dej pas cawv qaub los mus hais koj ua niam thiab ua txiv los ua phauj yawg laus ib los xwb. Hais rau koj na, koj tus txiaj ntsha peb yuav nqa txiaj ntsig peb yuav riam ua koj tsaug xwb na phauj thiab yawg laus na mog. Ces lub cawv los kuv ces rau koj li ntawd thiab na. Dhau tiag tiag kuv yuav ces ob lub cawv rau koj. Ces qhov no hais rau koj ua phauj thiab yawg laus thiab nej cov neej cov tsav txhua leej txhua tus, nej tuaj nqee ntsuj nqee hlauv lawm thiab zoo siab tsis txawj tag tab sis kuv pog kuj yog xyoo poob rau xyoo tas los kuj yog ib xyoo muaj muaj mob yog li no, vam nej tuaj nqee ntsuj nqee hlauv tag los yuav vam koj Ua phauj thiab yawg laus los puas koj yog niam yog txiv tuaj mus cheb tej me vij sub vij swb vij dab vij vog mus tawm rooj tawm ntsa, koj muab hlawv rau hluav taws kub kom mus rau zaj ze zaj qau tsis hnov muag tsis pom. Dhau mus li ntawd los hais li ntawd rau nawb. Dhau li muab koj muab hlawv zaj ze zaj qau lawm, yuav hais no koj yuav los txhawb hais tias kuv pog thiab kuv yawg nkawd me ntsuj duab ntsuj hlauv, me nyuj cab nyuj kaus, luag hais tias nplej nti qib txhuv ntsuav los mus rau saum rooj nqaij rooj no, los mus cob rau peb tej me tub me kiv tej xeeb leej xeeb ntxwv nawb mog, es muab cob rau koj ua yawg laus nawb. Es no, yawg laus, koj nawb mog. Xwv koob vaj txwv neeb, yog niam yog txiv lub hwj uas loj loj yuav kom koj tuaj cheb mob cheb ntsaj cheb vij cheb xwv. Ua li no na, ces kuv hais ib los no thiab tso. Tag nrho nej cov niam cov txiv cov pog cov yawg saum lub rooj nqaij rooj hno no, hnub no pog kuj yog muaj muaj mob. Yog li no cov neej cov tsav sawv daws txhua leej txhua tus los hais tias lub siab kuj tsis kheev, yog neej yog tsav, yog peb phauj yawg laus, yog peb kwv peb tij na, lawv kuj yog coj ib tug tsiaj ib tug txhuv tuaj mus tua ntees pog thiab yawg nkawd me ntsuj duab ntsuj hlauv los rau saum rooj nqaij rooj no, los mus cob rau peb cov ua kwv ua tij os, los cob rau peb tej me tub me nyuam. Yog li tag nrho nej ib tag kev neej kev tsav cov kwv cov tij, Yawg laus, chim no tso plhuav rau koj lawm na. Pog na, hnub no luag hais tias muaj kev txwj kev laus, hais tias neej kev tsav tuaj rau koj los koj yuav tias ib leeg khi ib txoj hluav rau koj, koj noj qab nyob zoo na pog na yawg. Neb txav me ntsis, lub tais tej thiab lub teeb nyob tej ces hnub no los hais tias muaj kev txwj kev laus kev neej kev tsav tuaj ib leeg khi ib txoj hluav rau koj kom noj qab nyob zoo na yawg na mog. Cheb vim dab cheb vim vog, cheb sub tsuj sub taws, cheb